And we are fucking back with the boys over here. We're now on hole number 2. So recap on hole number 1, I got a triple bogeys. Jerry got a double par. Pablo got a bogey. Now we're just gonna video our tee shots because we don't have much time and don't have battery. So let's see. First on the tee, hole number 2, Papo. On the green, almost on the green. Second on the tee, Jadi Kubita. Ako, may partner mo. Sakali nakaligtas kayo. Ulitin mo. On the tee, ang nagbabalik si Tiger Foods. Nakaligtas mga ungasis. So wala si Tuboy. Natakot sa asawa. Nag-cliff. Andun. Okay, provisionary. Hindi namin alam kung lumampas o hindi. Yun talaga. Na-open mo. Mas malala. So recap on hole number 2. I'm double bogeys. Papo got a bogey. Jadi got a double bogeys as well. On to hole number 2. Hole number 3. So it's a par 5. Papu on the tee. Yun. In the middle of the fairway. Goods. Next on the tee, Jadi Kubita. Behind. Yes. Nice stance. Okay. Little bit left lang. Doon pares kayo. Good. Bumaba sa kanya, mas magandang left. Okay, recap on our hole number 3. I got trips to Jerusalem, triple bogey. Papo got bogey and Jadi got bogey. First on the tee on hole number 4, par 4, Ognapis. Doon sa puno. Second on the tee, Jadi. You know. Oh, kick left. Karte. May tightless fitting bro. Pag may libre pagkain, kain tayo. Bibili ka. Mga stance. Minadali mo. Ano lang bro. Ilang center pa rin. Pangalan center pa rin, no? Keep rolling ng pucha. Recap on hole number 4, another trips to Jerusalem. Alright, recap on hole number 4, another trips to Jerusalem, triple bogey. Jadi got a double, Papo got a bogey. Double din. Di ba na nagkakalayo? First on the tee, hole number 5, Papo.
Doon. Pasok pa. Next on the tee, Jolly. Ilang buwan na ako hindi naglalaro pero parang ganun pa rin. Pero parang wala, ganun pa rin eh. Behind lang. Pasok sa loob? Okay. Pakita mo kung sino ka. Pinakita nga. Roll pa rin talaga. Hindi mo tinatapos sa backswing mo eh. Binabalik mo agad eh. Oops, keep rolling. Right, we got a first par of the day. Papu got a par over there. Jadi and me got a bogey. So first on the tee, hole number 6, par 4. Jadi. Yun, diretso. Diretso sa right. Ay puta, kick right. Straight nga. Straight to the right. Yan, pares lang kayo. Yan ang fade. Go to the right then. Boom. Kita tayo lahat dun. Utang ina. Okay, recap on hole number 6. Papu and Jadi got a par. I also got a par. Double par. Fuck shit. We're at hole number 7. Par 5. Papu on the tee. Nice. Straight into the fairway. Good shot. Next on the tee, Jari Kubita. Nagwanda yung stand daddy, hindi masyado nakaupo. Yan, tanayin mo ganyan stance. Kahit awkward. Talaga. Kanan lang. Shoulder mo kasi papunta dun eh. Maganda stance na rin LM eh. Parang tayo lang rin na to sa tamang bend. Yan, shoulder. Tama yung shoulder. Ulit. Ulit. Okay. Take two. Oh, di ba? Mas okay. Boom. Safe yun dun. So medyo lumalaki na yung quadriceps ko. Because I got a quadruple bogey on that hole. Well, Mr. Quadriceps got a bogey. So we're off to hole number 8, par 3. First on the tee, Jadi. Since kaya may ginagawa ni Bryson. Lahat pantay-pantay ng clubs niya. Sayang nag-left lang. On the left. Next on the tee, Papu. Ganda ng tunog. On the green. Easy par. Por yan. To the right. Laging open. Recap on hole number 8, par 3. Jadi and me got a double bogey. Papu got a bogey. See you on hole number 9. On the tee, Jadi since of the
Yun, ganda naman ang fade no, no? Nag-fade to black. To right. Boom. Right na right. Grabing fade na fade. Isa pa. Isa pa kayo lem. Yeah, Ikaw muna. Andiyan ka na eh. Saan ang bola? Di pala ganda pa naman ng zoom ko. Nagano ko agad eh. Para tayo. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Na-block mo eh. Zoom mo lang todo ah. Yung zoom mo times 3 lang eh. Hindi kasi yan dyan sa oh. Na-block niya eh. Recap on hole number 9. Johnny got a bogey, Papo got a double, and me also got a double. See you at hole number 10. So let's see. Johnny C. Goods. Behind lang oh. May more power pa sana yan. Next one let's see. Papo. Ang right. And the 3. Paskaran yun. Hindi na lang kita dito. Alright, we got another par. Double par. Come on, Bogey. Daddy. So they both got bogey. I got a double par. Moving on to hole number 11. First on the tee. Jadi Kubita. Nice. Ako, hindi nga pag nagbibihain ka, mas daliretso. Oh, napipigil eh. Next on the tee, Papo. Oh, nice. On the left. Manan. Okay, so medyo nahihilig tayo sa traveling. We love to travel. Other trips. Trip to Jerusalem, triple bogey. Papo got a bogey and Johnny got a bogey as well. Moving on to hole number 12, par 3. First on the tee, Papo. Straight to the bunker. Next on the tee, Jadi. Nice. Hindi na gano'n. Hindi nag-right. Oh, ayaw. Hindi nag-right. Hindi ko kaya na Mulligan for Papo. approach. Persado ako to. Ganun din. Naano ka kasi. Once Punta another bunker. The bunker boy. naano ka. O mga ganun. Kulang bro. Gawin na bangka. Medyo naging ano tayo dun. Treasure hunter. Stuck on the fucking bunker. So we got a max on that hole, Papo, and Papo got a bogey, Johnny got a par. Sayang yung birdie niya. Bitin, 10 bits. 1 millimeter na bitin. So moving on to hole number 13, par 5. On the tee, Johnny C. Goodbye.
I hate to see you go. Next on the tee, Papo. Fade away to the right. Doing well. Sagur. Jadi will use his last mulligan because his ball is out of this world. Behind mo, mas okay pa pag behind ka. Napipigil yung slice mo eh. Nice. Huwag ka lang dyan. Uy, yun. Yun. Hey, Jadi got a par, Papo got a bogey, I got a double. Moving on to hole number 14. Slicer's Paradise, hole number 14. Jadi on the tee. Yun. Tama sa puno. Next on the tee, Papo. Gur. Ito, may plano. May background pa siya oh. Ganda boy! Boom. Okay, birdie opportunity. O, nilinya yan. Tama na, mabubugi pa oh. Okay, finish mo par. Just tap it in. Par. Guys, got my first par of the day. Almost got a birdie. But tangina, nilinyahan ko pa kasi. Kung kailan nilinyahan ko, saka pa pumangit yung putting ko. Got a par, Papa got a bogey. Jadi got a double bogey. Moving on to hole 15. First on the tee, Papa. Oh, nice fade. Nice on the green and out of the green. Jadi on the tee. Oh, putang ina. Uy, nag-aim right ako bro, nag-diretso sa. Boom. Pero pag diretso aim mo, nagle-left ka. Aim right ako para mag-ano siya, magli-left siya. Aim right para oh. Kasi nag-ano ako eh. Kontrain mo. Ako, Parang kinokontra mo yung swing mo ah. Mo diretso sa. Bumaba ba? Sa likod siguro. We've been fucked by the Kamalasan. I got a double bogey. Jadi got a bogey. Papo got. Yan ka pa po. Bogey rin. So moving on to hole 16, par 5. First on the tee, Jadi. Yan maganda. Yun. Kamba naman. Next on the tee, Papo. Putang ina mo. Buligan na. Buti na may buligan pa si Gago. Boy, pulot. He's gonna use his last mulligan.
Yun, ganun din. Kibeng. Ah. Fade mo. Putang, kakatakot. Boom. Tagi na. Gusto na rin mag-travel ni Jaddy. He wants a trip. Triple bogey. Triple bogey, Jaddy. Papo got a double bogey and also had a double bogey. See you on the last two holes. Hole 17. First on the tee. Boom! Goodbye. Doon banda. Ganun pa rin natatan ko ah. Yun. Sama na. Keep rolling. Ayun, nag-roll. Yun, dun. Para-paras tayo sa left. Oh, yun o. Guys, we're now down to our last hole. We got a double bogey on the hole 17. Papo got a bogey and Jaddy also got a bogey. Kinang-inang yan. Isang buwan akong wala. Isang buwan akong hindi nag-golf. Or mahigit, I think. Mahigit. Pero, kung yatan mo, parang walang pinagbago. Anak ng tuta naman, oh. Kakawalang gana. Welcome ka lang namin. Makapag-Beyblade na lang. 3, 2, 1, go shoot! Hanggat man dito boy, hindi ka may iiwan sa golf. First on the tee. Papo. Boom! Putang ina ka talaga. Bro, overplayed na yun bro. Okay, yan na. Pagpangit lang natira yun, tag-isa ka natin. Seems like I never left golf. Hashtag no. Yun din eh. Pagpangit din tira mo. Hindi automatic pangit eh. Doon din. Okay. Pa. Boom. Tatlo tayo dun. Boom. Yellow na mayroon. Doon pa rin. Maganda rin ang una eh. Saan mo magsak? Layo sana yung nagdiretso. Okay. Kaya alam yun, yung nag-kick eh. Oo, ang kanina. Kung ka na lang. Mga talaga naiwan ng golf. Tira nila ganun pa rin. Tira ko ganun pa rin. Just like the old times. Boom, ganun din. Siyan. Boom. Ganun pa rin mo tangina. I said, it seems I never left. I got a score, 117. Jerry got 99? 92. Good boys. Tito Boy na lang talaga ang kulang. Siguro nasa 125 yun. Iskora ka na namin dito boy. Kung naka 117 ako, naka 125 ka siguro. So, it's, parang kasama ka na rin namin. Alright. Good game boys.
Nice weather. It's time to go to my 19th hole. My only hole. My glory hole. Yeah.